Кӑҫалхи Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ҫитес шӑматкун нарӑс уйӑхӗн 8-мӗшӗнче иртмеллеччӗ. Анчах та ӑна уйӑх вӗҫне куҫарчӗҫ. Ӑшӑ ҫанталӑк, юр сахал пулни йӗлтӗр чупӑвне туллин ирттерме чӑрмав кӳрет. Ҫакна шута илсе спорт уявне нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ирттерӗҫ. Тӗп старт кӑҫал Шупашкарта, республикӑри хӗллехи спорт тӗсӗсен центрӗнче пулӗ. Вӑл тӗп хулан станци ҫумӗнчи урамӗнче вырнаҫнӑ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрне кашниех такӑрлатма пултарать. Уявра яланхи пекех тӗрлӗ ҫулсенчи ҫынсен тата VIP-чупусем пулӗҫ. Йӗлтӗр ҫине профессионаллӑ спортсменсем тата ветерансем тӑрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кашни дистанцире палӑртӗҫ. Чи ҫамрӑк тата чи аслӑ ҫул ӳсӗмлӗ йӗлтӗрҫӗсене ятарлӑ парнепе савӑнтарӗҫ.